Nila 56 sa computer sa sila naglalaro. Okay, Parehas eh. Go, go, go. Mid. Grenade. Uy, isang big. Throwing a grenade. Tangin naman. Dito ba tama? Ayun na. Alam ko na nagsabing nasa mid na. Terrorists win. Dalawa pala ya. Tira sila kami. Alam ko kakampi pa yun nasa katabi ko. May tinitira ako sa mid card. Ayun o, 66. Let's go. Ang chapul. Fire in the hole. Ayun na. Uy, patay siya. Ay, isa pa. Wait lang, kukunin ko yung baril. Ay, gagi! Ta- At sumugod. Hindi ka sumugod. Kukunin ko lang yung baril eh. Isa pa. Ang dami. Throwing fire. Dalawa yan. Nandyan dalawa. Push. Isa pa. Tago. Pupok, naririnig ka. Don't die. Ayun na. Ay! That's the way we do it. Ang ina, hindi ko pa nakuha yung shotgun, no? May siya mag-pick sa mid. Kahit wala siya, kahit handgun. Kahit handgun lang yung baril. Pipick sa mid. Tangina niya, ayop siya. Let's make this rain rain. Ayun o, puta sabi. Naka-off na pala. Grenade out. Ala ko wala eh. Long. Short. Dalawa. Grabe naman mag-shoot yun. Dahil sa 3 kills siya, naka-off na siya. Short na, short out. Naririnig kami We siya. can save. Save na lang. Ay! Meron pa pala sa T-base. Nag-walk sila eh. Wala tayong mid. Short ako. Mid ako. Eco lang ako. Move it, son. Deploying flashbang. Flashbang. Laying down smoke. Setting smoke dito. Mid. Meron na. Mid doors. Nag-city na, nag-mid doors na. Mid ah. Nakalusot na mid. Low yun, naka-break. Mid. Kapush ako, namatay ka niya. Napapush ako. Okay. Save mo na lang. Terrorists win. Dapat di ko Gulo na nung pinulo. Game. Right, lads. We're on. I-hold mo lang, Mace. Huwag ka sumugod pag may kalaban. Deploying Baka mo flashbang. silang lumapit. Smoke.
Nag-set ng long range. Walang B ah. Breaking smoke dyan. Throwing a grenade. Breaking smoke. May mid ah, may mid. Close na. Nasa bakery ata. Isang long. Sige na, sa short lang. Low yun. Ibis yung isa. 1 pit. May isa pang long. May lumabas na isa. Na, dyan. Ano ba yun? Ay, bakery! Les, baka sabi mo. M4 yung baril nun. Flashbang. May ramp. Carrier. Hindi, kay Nix na yung offer. Nice. Nice. Last two. M4 yan, Jolo. One long. Bang. Offer. Ina sayang. Ayun na. Suicide. Throwing smoke. LT out. Smoke B oh. Bomb sa ano. Smoke. Throwing flashbang. Ay, pal. Tain na, di ko tuloy na ito to. Ilan long? Dalawa ata along ha. Nandun yung bomb. Baker. Bomb Nice. bakery. May ano pa, may suicide ah. Ay, gago! Dalawa yan, mid. Suicide ka. Nice one. Siya na lang. Yung copper yan, yung copper. Wag na ipik. Magsisave yun. Tingin mo na Les, pagkakataon mo na, pero pag malapit na. Ano pa yung ano? Bomb mid naman eh. Nasa mid siya. Hit na siya. Magsha-short. Ay, hindi, bumalik. Maglulong. Short. Ay! Oh, buta ng bala! Tain na, nag-reload sayang. Ayun na yun! Patay mo! Nice one, Mick. Bigla nag-reload ang puta. Biglang nag-reload na. Walang pera yun, no? Wala. Yun. Si Prayer Rain. Oo, wala. Kaya kasi yun ako. Penalty, Heal up. time sa time. We're going in. Tapos wala pa siyang pera. Smoke. Deploying flashbang. Smoke. Throwing a grenade. Pushing. LT. Deploying flashbang. Throwing smoke. Suicide meron, offer. Throwing smoke. Throwing flashbang. Ano lang magasin ko. Ayun, low na yun. Yung sa short. Ay. Umatras. LT ah. LT pa. Bago ka lamig, santay mo dumaan sa'yo.
Short, short. Hindi pa. May long, may long. Long, short. Uy, merong long. Out na. May short na yung... Short, short, short. Ano ako ba? Hey, go, go! Terrorists win. Akin yan, akin. Sorry, sorry. Nice, nice. We can still do this. Suicide. Natin tulong. Saan ito? Throwing flashbang. Throwing smoke. Long, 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 long. Nice. Nice. May isa pa, Migs. Isa pa. Carrier, carrier. Dito na, dito na. Tangina mo, isang empty. Nice, nice. Kita ay ulo ko. Wala akong baril, pre. May side na. Isa galing mag-mid data, hindi ko lang ha. Sa LT ako pinatay. Bomb na sabi. Pwede ding safe. Nakaupo ka dun, Jolo. Uy, sayang. Ay! Nice Nice, one! nice. Galing, bro. Walang save kay Naix, no? Champion. Graffiti yun, graffiti. Buti din na niya nare-reload yung main gun niya. Para sa kayo naka-op. Hindi, naka-M4 siya. Ano kayo You're po? gonna wish to have Yung never reload niya lost. yung M4 niya, patay ako dun. Oh, suicide, suicide. Deploying flashbang. Meron less. Piso na lang yan. Grenade out. HM mo. LG. LT ah. Grenade out. Incendiary. I mid. Galing! Grenade out. Flashbang. Yun! Patay namin. Laying down smoke. Bakery, Bakery bakery. last. Wait. Oh, saksakin mo! Ah! Tangina mo! Sorry, sir. You're right on. You're right on. Wala na akong bala. Ako, sasaksakin mo eh. Hindi, nakatutok siya na nakatutok. 4, piso na putang lang. ina, sayang. 3 piso na lang yung ano eh. Nasa tahan. Mix. Short. Suicide. Boost mo. Throwing fire. Flash. Throwing a grenade. Like, sa... LT. Grenade out. Throwing a grenade. Laying down smoke. Long out. Throwing flashbang. Incendiary. Long out. Soon. Car. Bomb. Out. Car. Ramp. Short last. Utangin na. Short. Uy. Ay. Wala na akong bad. Dapat Ikaw, knife na lang.
Uy! Okay na. Alam ko, kita ka dyan eh. Oo, okay lang. Wait for plant. Wait for plant. Please. Oo, tumawid ka pag nag-plant. Hindi, yung bomba nasa, ano eh. Nasa kanya? Hindi, Ayun nandito na, oh. Sarap. Ayun na, ayun na. Ayun na! Masarap yung bomba. Laroy mo lang. Laroy mo lang. Laroy mo lang. Ano, palit? Jump round. Kabagal talaga ng mouse ni Migs. Hindi pang ano. Kabagal gumalaw ng mouse. Hindi ba sundan yan nag-i-stripe? Ano ba sensitivity mo? Ang bagal eh. Kaabang tayo, napansin ko eh. Pag nalikuran mo yun, wala na. 5.25 ang sensitivity. Ay, Ba't ganun? Yun nga, 1.8 lang eh. Yung DPI ko. taas naman. Bakit? Hindi man. 5 times 300. Matakas 1.5 eh. Grenade out. Throwing smoke. Laying down. LT meron. Set up dito ah. Throwing fire. Mid. Fire in the hole. Deploying Dito flashbang. sa akin May tunnel pa ah. Next, tara. LT meron. LT meron. Magbibi. Parang may nagbabagsak. Ano dito eh. Sorry. Muntik na kitang mapatay, bro. Short. Nasa short na siya. Tumatakbo. Nasa A-site na. Putang ina, lupet. Ina mo. Tumalon. Hindi. Hindi, sumilip lang. Like, gusto mo M4? No. Naka-off yung kalaban natin eh. Oo nga eh, kaya ayoko rin eh. Come on, chop. Ayoko paglagad sa malayo. Incendiary out. Iwan ko. Smoke. Grenade out. Incendiary. Meron dito. Nice, good. Throwing flashbang. Smoke. Masisilip yung mid. Carrier going B ah. Nasa tunnel. Oh! Feeling ko may... Ang ina mo, hindi ako tumatama. Low HP. Short. Wow! Nice shot. Wow! Dito yata meron. Magaling ba tong pre-rin na to talaga? 21. Napian ako ng ano, This is easy. We kill them. Ang just now we out. go home. yung 3 seconds lang. Ang ganda ng pisngi ni Justo. Ngayon ko na napansin. Circus mo. Pwede siya sa circus. Tech 9. Rush B Tech 9. Let's So go. that's maybe free. LT. Nakita na kayo. Nice flush. Natay na kita ha. Ayok na. Sorry. Uy, ba? Nice.
Ano, short tayo, Meron pa. short. Mid out, Meron mid, meron mid. Sa likod nyo ah, umiigot. Get away dyan. Ay, putang ina mo, sapol sa ulo. Nice. Go mid. Tapos mag-A ka. Ano yan, roller yan. Gaantay lang siya ng plat. Silipin ko siya. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Narinig ko kaya hindi dito. Aso, ang layo pala ng baril ko, no? Hindi pang ganito. Abot yan, abot yan. Nag-save siya. Baka. Wala na palang buhay. yun. Stop your little scout. 100! Bawas ko. Talaga? Baka nauluhan mo. Hindi, siya rin bumawas nung... Baka ako din oo. bumawas. Sa mid na headshot ko siya. I will close the gap. Let's go, my brother. Flashing, Josh ko. Nice mo. Flashing. No, pwede kayo mag-long. Isang bantay. City. Smoke. One city. One shot. Lang. Hoy! Bukay ka na mo! Boost. Ito na next ha. Close na. Car. Sakar. Wait nyo ako. Right. Wait. Sugurin mo. Sa side. Sugurin mo. Wait, sa side. Susugurin ko. Logi ka sa malayuan eh. Terrorists win. You have to think you'll win. Nagulat yung dinus mo ako. Nagulat siya. Dito siya. Nakailang siya. Daming nas. Lakas mag-entry ni Josh Awo. Oo eh. Tara, di ulit tayo. Isa pa yan. Mag-entry ulit. Layo, brad. Ang layo. Sa gitna. May nag-short lagi, no? Oo. Lubi. Eh, may offer sa mid! Over. Ba? Ang clear. Flashing, dyan. Patay. Nice. Push, John. Ay, gago. Ang daming B. Dalawa na pala siya. May card. Grabe, swing yan. Ito itong pera na to. Dapat may smoke yung door. Tara, Bago tumawid. kung magbibi tayo. Di ay, Hindi yung... dalawang bomba. Smoke ko na yung door. I'm throwing a flashback. Short. Short.
Short, short. Off, short, off. Throwing fire. Throwing a flashbang. Mid, meron ah. May car. Nice, Joel. Push, A. Sige, may mid. Smoke. Baka pa si... Smoking city ah. Ay, sige. Core long. Planted. Ay, gago! City. Gulat ako! Time na. Napatay ko. Flashbang. Sakto yung ano, Smoke. yung crosshair ko sa ulo niya. Pero parang may gumagalaw. Kasabi, nag-save na. Op yan. Oo nga, Patay, tara, pera. sugurin natin. Eh, wala akong pera eh. Kayo na lang. Sugurin. Huwag ka muna papatayan siya. Patay mo na eh. Will death on your graves. Galit ako sa kanya, hindi ko siya tinigilan. Drag and drop. Galing. Gusto mo naggaling? Ayun ba? Ay, Move it. I'm throwing fire. Grenade. Throwing a wait flashbang. lang. I'm throwing a flashbang. Parang wala ng pera tong mga to. One LT. Smoke. Naka-off. Short. Tangin, ang dami naman perang pambili ng off nun. Mid, yun ah. Out. Short. Ayun na. Clear na yung Side. Meron side. Grenade. I'm throwing a grenade. Molotov. Nice one. Huli ko muna short. Throwing fire. Okay, plant. Plan for long. Hindi yan long. Nilipat talaga. Bomb has been planted. Mix, may mid ah. Short. Throwing a flashbang. Out na short. Ninja na. Ninja. Tsaka isang short. Padali mo, Riz. Padali. Ay na. Tangina naman. Hindi ko alam Wala kung na yan. bababa ako, babariling ko. Patay ka dyan, Jolo. Kailangan mapunta ka Patay sa dyan, T-base. John. Patay yan. Di yan. Punta kayo na, Biggs. Patungtong. We got the bad. Lahat pala sa baba ako. Sorry. Mas may impact pala yun sa taas. Magix, pabili kong off. Bilang kitang man. Very good. Ayaw pa kasi sugod eh. Sayang, sorry. We must move. Flashbang. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Flashbang. Throwing smoke. Okay ng ina mo. May butas pala doon sa mid. Short. Flashbang. Nice one. The guy's out. Ano yun? Tumatalon? Ba't ang taas ng talon niya? Taas ng talong. Elevator. Throwing a flashbang. Uy, gago. Napatingin ako dun sa naglalakad. Kala ko may bumaano na sa akin. Wow! What a Grabe. flick!
Abot ka pa ba? Abot pa yan. Ah. Uy! Grabe! For the content Ang yun ah. Oo nga, pinakitaan tuloy ako nila. Sorry, Les. Hacker! Thank you po sa off, sa sponsor. Just Waller, all Waller. reported. Uler yan, uler. Pag na-nurse na sa'yo na mag-rush. Three cross. Bumalik yung isa, oh. Isang short. Galing sa short yung plat, yung isang ano. Padaan. Nice one, Magic. Asan yung baril nun? AFK ka man doon. City, ah. City, mid. Ayun, dito na. Nandun na. Ano Sa kung baba meron? mo, guys. Nasa smoke, guys. May tumira na naman sa akin na hindi ko alam kung saan. Sa palong. Bakery yung bomb. Bakery. Back to back clutch. Daming usok ah. Makabiya. Hindi pumatay sa akin. Dati matapos agad. Nagbabanta pa ako, no? Guys, I tell you, we kill them all. Natuloy nagpo-push yung... Andito. Throwing a flashback. Flashing shot. I'm throwing a flashback. Sa akin. Pwede ako magkano. Tara, Dalawa. Hey. Dalawa B. Go. Guys, subukin nyo na. Kaya, plant na. I'm planted. Saan yan? Or goose. Care seed yan. Ito lang ako sa long. Throwing fire. Long. Ah! Don't die. Short. Ayun. Last long. Patay na. Long na lang. Nice! You will not die. Ba't ka naman masusugurin ka niya? Ha? Alam niya kasi nandun ako eh. Oo Hindi siya nga, pero kasi... makakapush. Ay na. Wala pa Hindi niya sa'yo, makakapush Philips. hanggat nandun ako. Ayoko na magpakita. AK. Bahala siya. This is what we have been working for. Uy! Flashback. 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 Short. Care offer. Short man. I'm throwing a grenade. Pick up. Throwing a flashback. Nice!
Mag-short ako. Dyan, dyan. Pushing na, Ay, pushing na. nasa long. Ramp, Magix. Isang mid, offer ha. Offer mid. Meron pang isa, Open sa mid. Flashing. Throwing a flashbang. Jol, Oh, Nice, clear B ah. Uy, short! Papa. Dalawa off. Sorry. Bumili ka? Sino bumili? Hindi. Pinik ni kinuha Ano ni... napulot ko eh. Ano, Migs. Sige, sa long ako. Pipik ako sa long. Time now, my brother. Throwing a flashbang. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Hey, mid ah. Manggulo ka lang dyan ha. Huwag ka masyado ka mamamatay. Baka mo lang. Grenade. Pinahit pang babackstab eh. Low yan, Nice. nasa mid low yan. Isang B, isang A, tig-isa lang ata yan. Tara. Break Ay, ko baka smoke meron. dyan. Nice. Break ko smoke. Mid. Nasa mid. Last mid. Siyan Shabaw, sa'yo. shabaw. Bantay ako short, pablan to sa low. Sa long ako Bantay nakatingin siya. ah. Activating the bomb. I'm throwing a grenade. City. Has been planted. Fog. Yan, sa baba ka sa taas. Flashbang. GG. GG. We have done it. Oh, kain muna ako. GG. Salamat guys.